Аҳҭнықалақь амцарцәаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи асасааирҭа «Интер-Сухум» аҟны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны асасааирҭа абжьбатәи аихагылаҟны амцакра ҟалеит. Ас еиԥш аҭагылазаашьа уа зыԥсы зшьоз ауааԥсыра рыԥсҭазаарақәа ашәарҭара иҭанаргылон. Ауаа машәыр рмыхьырц азы аевакуациа рзутәын, амца ырцәатәын. Аҽазыҟаҵарақәа ирыдыԥхьалан 60-ҩык Аҟәа ақалақьи араиони рыхьчаразы аԥшаара еиқәырхаратә гәыԥ аусзуҩцәеи ааҵрак ҷыдалатәи атехникеи. Амцарцәаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи реиҟәшақәа русзуҩцәа русеицураҟны аҿыц аԥшьгарақәа акоординациа рызун. Ақалақьқәа иахьрыҵаркуа иҟоу аԥсшьарҭа-курорттә обиектқәа рҟны ас еиԥш аҭагылазаашьа аан, ааха зауз аевакуациа рзыҟаҵареи раԥхьатәи амедицинатә цхыраара рыҭареи рзы. Аминистрра ахатәы еилазаара азеиԥш цәаҳәақәыргылара аан аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит, аҽазыҟаҵарақәа ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз, аиқәырхаҩцәеи амцарцәаҩцәеи рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы рынагӡара шрылшаз. Анаҩс Аҟәа ақалақь амцарцәара еиқәырхаратә гәыԥ аусзуҩцәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахьӡала агәаларшәагатә медалқәа ранашьан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 76 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз арратә парад иахьалахәыз азы. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҳҭнықалақь аиқәырхаҩцәа гәыԥҩык аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранаршьеит аҭоурых-патриоттә акциа «Афырхацәа» рымҩала амҩаԥгараан иҟарҵаз ацхырааразы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра анапхгара ражәақәа рыла, акурорттә обиектқәа рҟны имҩаԥысуа аиқәырхаҩцәа реиҟәшақәа рҽазыҟаҵарақәа ареспублика араионқәа зегьы амҽханакуеит.